Channel asibu tabiriba pumnamakpu Sanathoibi Soramna taramna okjari ngasi amuk puduna lakjariba wari asigi maming Lindaobi Fajabi wari isibu khut thabirakpana Sanatampha Ningthoujam Matam amadani khungang amada masak yamna fajabi lei makaubi lesabi ama leirami mama mapagi naitom sapi machanupi amani adubu magi asoiba amana thabak yamna suningde masana chanaba chak phawba thiraga chaningde ipa ibema nangbu karam thoklagni khanbada aidi wadaba ngamjadako yare dabaji aise naitom sapini kaina kefangam te hek leipote e kari haiba ibema nangse kefangam te leitre haiba hoi baji amadi garai jatkre namana nong hek ngalakpadagi thabak mayam se loisinbana bo hotnabada makok maru phaw hatpa sangtre aduga nangna kefam leitre gaina imadi kaitel jatkre baji chalo chalo chaka do khara amta thongtoklu chu ichadi mara mokpini nama laklaga thonglabadi thenglagani haiba phare se baji aina chak thongladi kari lebini hoi chana pambu karino ama hekta leithoaga loiredana adubo namana wana halakpada haraujana loisilu hoi baji khut changadaba insang de harakanu talleba ho ijana janingba ama hek thongo ado ipagi morong mepa ama hek hapuko talli ko baji khut sani ba ngomoroi phare se nama hek melalage hoi baji chak thongdarabanina aina haibado kauni ko asi hairatuna leimadu imungda changkhre mapanda tompokna lahowi ipa nangi khura khoida amta chatlukige ko halaklaga lowda chatoribani chak loisilamuko hoi baji asi hairatuna leimadu chak thongba howi toine thongdabagi makok mamai hek khangdre mama sanahanbi edu kaitheldagi halakli ibema nang baji di kataida chatkre asi haina changsilai ima potik pachatlu babu kari leirake baji budi khura khoida chatki masida sanahanbina ngasidi kari numitno ichana chaka thonglamina ho baji do lowda chatkani hai chak thongoi o phare kari insang thongjilaba kangsoi thongjile ima phare aduna he ichasidi morok to khrai hek metlo to aina se hairakani se khanglabani se ngomloiko ima ikusani haiba baji nasu imane hena metpado janinge hairambaneba asi hairaduna nokshinai oho imane hek methokpa haiduni tawro nangna loisingadabado loisinjaro asi hairamlaga sanahanbidu thokre chak ising charba matungda leima ado magi tinajabi leikaigi mamanabi Ningthisana hoi tamna lai asum lakpada Ningthisana hoide yaushilakle Ningthisana leikai aduda leibi yamna chamjabi magini haibada mama mapa animak nganna taimam kan thadokrabi nupini magi maupa amaga manau nupi amaga leirami manau nupana migi laushal uraga machega angang oina wana hotnajaduna imung puba ngamnaba hotnajariba imungni leimana Ningthisana ai lae si hairaduna mangonda kakhalai Ningthisanana imungdagi thoklagi leima laira kar o lao kai leirage sumlakpane kaise yatraboi bema laktaw kuirena laini angang singdi graida jakrage amda odena ibungodi lawda jakhibane halaktri aina chak thonguba inauga phare se kai injang thongino yam thengina ngasi di khara thengkhre aisa maningda potjai khara thajiluba ipwasu thabak jatki halaklaga chabada punna jamina bayana ba na thenglapna thongaba nangdi charaklaba charae kuireda aina thongba bajina chaninge na thongba hawe na hapaga ngampote asi hairaduna mari nongma phadok tawbagi hongnabi wari lisili ada noidi kari injang thongge aikhoigidi irole ipwana wana halaklaga iromba jabase yamna hawbane nungsa sida phare aina laklibase horendi ibani kaithel amta satminaruse pot amta leiminaruse ba Ningthina hoi leiruse tandum phanayam chare
ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯅꯕ ꯂꯪ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ ꯄꯨꯡ 2 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤꯔꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯩꯃꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯒꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯂꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯀꯠ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠ ꯂꯩꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯁꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯛꯆꯒꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯆꯥꯅꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯁꯨꯛꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯤꯅ ꯄꯛꯆꯩꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗꯣꯔꯤꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯍꯩꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯗꯕꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯃ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯈꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯣꯠ ꯐꯖꯕ ꯌꯣꯜꯂꯝꯗꯕ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯅꯔꯥꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯐꯤ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯃ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯃꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯟꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯐꯖꯕ ꯑꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕꯕꯨ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯠꯆꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯁꯦ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯗꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯃ ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯂꯣꯏ ꯈꯪꯗꯕꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯦꯗ ꯏꯆꯟ ꯁꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯉꯥꯡꯈꯩ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯀꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯇꯥꯗꯧꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯏ ꯏꯄꯥꯗꯣ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯝꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯏꯅꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯛꯇꯨꯝ ꯐꯅ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯏꯕꯣ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯤꯟꯗꯥꯎꯕꯤ ꯐꯪꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯄꯔꯃꯥꯟ ꯋꯥꯄꯥꯟꯊꯌꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯜꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯧꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯎꯗꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯍꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯂꯤꯕ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯍꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯒ ꯂꯩꯃꯒꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯔꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯧꯉꯝꯕꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯨꯔꯤ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯤꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯖꯜꯂꯛꯇꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯤꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯊꯥꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯧꯉꯝꯕꯒ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯞꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ
Kadai no itaw? Thongambana tu phane asangba ma selaga chatlibasu udro itaw. O asi oire isauga lakminabadura. Hoi hoi nangi isaudo. Asi hairaduna nokshilli. Lao maming amta hangdusi lao. Asumna thuna lakpana kaurei. Itaw nang amta hangu. Tomthinna nang ko hanglasu yabasibu. Sese lao ai hangi. Ichal hoi ichal kainomta hangjage ba. Ningthina aibura ibung kari haibigadabano. Tomthinna aikoi itauna ichal ki mingdubu amta khangjaningi haiba. Ibung aigi mingdi Ningthi sana kawe. Ningthina adum kaunai. Kari lekaidagino. Awang lekaidagini ibung. Sumtinase aigina Tomthin aduga aigi marabasigi mingna thongamba. Aikoisu noigi lekaida sum koi thorake nongma. Ibung se nongma kaithal da thengna kibada natro. Mane ichal ado nangi namanabi dudi ngasidi aroktabro. Masu noigi lekaidagiro. Hoi mani ibung madi laktre. Adudi ibung aishu amuk chatlukige numitsu tare. Hoi ichal phajana chatlo. Ningthi momo noktuna. Hoi ibung asi hainaraduna makoi gi mayum tana hanakirami. Asomdana kamdauri laimadu mana magi wakalda thaungambabu khanjinduna asum henjilakli. Nongma laimaga Ningthiga haunaduna pukrida ising sokpa tholaklami. Maduda thaungambaga Tomthingasu lakpa ubada. Laimana aima Ningthia tu adana hangi nupa anidu leir haiba. Kamai tawni idea inthok nei kaizareda nahangi aina ngangluba khondado yami kaizai haiba. Ningthina soibabu soikhrayo kaidorage duba. Laimana hoine sawramoida aigi phajabse ubada ahibu pamjalakpra kaino khangphondeda. Asi hairaduna noi. Mane ising sokpaga thoklaklibase thokningdana tholakpa natte. Nahandagi summa pan thoktana leirabadi tengna dabasu yai khandana laklibani. Ningthina momo noktuna. Hoida itada ngaudana kanada ngauduino. Asi hairaduna asum changsilakpana nupa aniduga ing tapna yorakli. Nupa aniduna hana kaurei. Machil khara yangba Tomthinna. Ichal ising sokpa lairo. Ningthina hoi ibung Thongambana lona. Itaw aina hayo haibado amta hayo ba. Tomthinna hoi mi haigi gidorogi nangbo. Ichal kainomta. Laimadu nupa anigi irangdo ubada wakal gaidi ayong nasakatli po ni. Laima nang hauroidabagum. Ibong kari haige aingondara. Tomthinna nateda ichal Ningthidane kainomta haigi tawbane. Laimadu mathamoidu tumina khali. Maminga khangleramina sina kamai tawriba. Ningthina karino hekta takpiyo ibong. Tomthinna itawna ichanbu thamoi sengna nungsirura male. Aduda aigi itawsina mamai khara sonbasida aina haibibani ko ichal. Ningthi ikaina ibungna haibiriba wafamse aigidi laiba phabani. Adubu aidi aigina haibada ima ipa kana amata leijadre. Ipa amaga piklibi inaunupi amaga leiminazabane. Aduna punsida yum pange haibagi asado leijadrida. Warau biganu ko ibong. Aibu kanthanabagi matam kharasu pibikho. Asi hairamlaga pukrida ising sokpa kungkhirami. Laimadi mana khalambaga tayonarakpaduda mathamoida sathina saukhirami. Sakso aina hena phajariba aduga kariginoba moina aigi itada oina haijarijina. Momo noksinaduna ibong aina hangido soikibaniko sawino. Thongamba saudeja noina manabise nangna yanaba khana khra hainabiyoko. Laimadu thamoidu sathina di soklabani adubu noksinaraga. Hoi ibong adudi aikoi amuk chatlukige. Asi hairamlaga chatkirami. Chatna laimana asumna khalli anduga machildasu thoklai. Laima Ningthia nangdi naraiba yam phaiko. Nangi naraiba asidi aikhoinaga phangba ngam pujapo nate. Ningthina kadai dainoda
matik mapa chadaba aina adugi asaga tawruba yapotte. Yaharse adugi wafamda kona khanarse numit tagadore prap prap sesilao. Asi hairaduna gam gam chatkhalli laimadu matomta khalli. Hais karigi mahana henba yapot nate. Ta tomthinda masaksu phajai anduga maransu ta thongambana karisu henba nate. Antuna mathangi thengnabadadi mahabu hekta nushipami haijillaga loiredana. Momonsu noi. Ningthina. Ita kainone aina kaubagam tatadena. Asi hairaduna kantakna kawi. Oh ita ai leihorage ko. Leimana ohoi leihoro ikhangbu khangi haba chale. Matam kharagi matungni thongambana takpakan manbadagi ningthisu yaradana yamna nushinarami aduga tomthinga leimagashu nushinarami. Tomthin khoigi yumgi mi watpane mama hoina mau pusilaknaba haimanbadagi ikuidana leimasu tomthinna mayumda puduna laklami. Adudagi mama mapana chawna luhongbirami. Leimadu luhong nonganbaga magi atanbagi leinadu ehektamak haurai. Magi nupabu kauraduna. Leimabu lekai aduda lakpa matamda masak matau yamna phajai kaina hainabaduda manemnaga yamna haraujari potni. Leima ta tomthen kainomta haigeba. Tomthinna karino nangbu luhongba nonganba asida kharadi nganna haugatludana. Aduneba aina haige tawramije. Aido isa yam nungaitreba koksisu lumbana loire. Tomthen nungaitana ihe kamai tawni adudi maiba kausira kamdauba. Yanida lakpaga narena hainakiba tari. To ta tomthenna ngasidi khara hek tawthopiroba ko. Asumna khara leirakle sugani nongani khangdabi mamang nupigi matau ubada ngangamdabi manem adusu ngangba haurakle. Tomthingi mama ibemhal yamna pendana oh karino aigi laibaksibo kamai tawbano haiba icha amata yaujabase kadaidagino suningdabi amage hek thengnarudana pungmang hek manglabaneba. Leimana ima aise isa khara nungaitadana tawbane aina ngamadi adum tawradabane. Ibemhal suktoklaga manaba talladuna oh yare ai adum tawjarage. Asomdana kamdauri ningthi adusu thongambaga haina singnaduna chawna luhonglami. Maupa manausingsu thongamba hoina loinamak luna jana tawbirami. Ningthidu leikai aduda yamna thabak phaba manemaku seba phabada hainarami. Ningthi magi manemda yenglaga ima kari insang thongsige. Latana imauna thongningba karino ama hek thongo. Hoi ima adudi kangawen khara leibado nga ayaibaga hekta chamthong thongjilage. Lata momon noktuna hoi imausidi maduna dum hena phare. Ibungodi kadaida chatkre. Iko ibungoga thaba ama chatkani haiduna chathokiye. Oh chalo nangina thau tawjaruro. Hoi ima asi hairamduna jangki asomdana kamdauri ibemhaldu hanu thangaduda phajana hekta ware. Ina khullabasu yamna chamjana hingjaba pamjaba imungni. Masigi thabak pumba masana tawjaraga ta penjabani. Andubu macha mamau leiraga nungaigani khalamba pumba tayonare. Latagi maraibak phaba dubu ubada ibemhal kalaktaba ngamde. Pukhridagi ising batin ama sokluraga kakhalakpani. Tusanbadagi makhong adu sokle. Laimadu chenthoklaktuna ima kyam soke. Yari bema ima adum ngamnaba tawrage ko. Imau adum pothaduna lei. Aduda laimadu ngasidi yamna ningamlaktaba tawi. Magi mata ningthina manemda utliba thaugalon hotnaba kanba pumba ningsinglaklaga yamna ningamlakamde. Laima manemda yenglaga ima ayam lanjare. Aina isana isabu nanabata hotnajaba phajabine haiduna napal kayada kazakiba. Aduga ahalamanda aina tahoidaba kaya ama tawduna langjakre.
ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯕꯨꯗꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯍꯩꯇꯕꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯤꯟꯗꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ, ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯂꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯉꯝꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫